Bonjour et bienvenue sur la chaîne La Pizarra. Maintenant, découvrons la deuxième partie de la leçon sur la description physique, la description física. Nous allons apprendre à parler des cheveux d'une personne, c'est-à-dire la couleur, la longueur, la nature, les yeux et enfin la couleur de peau. Vamos, on y va? Venga, allez. Alors tout d'abord, apprenons à parler de la couleur des cheveux. Pour traduire, être brun, être blond, etc. On va utiliser le verbe ser. Petit rappel, le verbe ser se conjugue de la façon suivante au présent. Je suis, tu es, il est. Soy, eres, es, somos, sois, son. Être brun se dira ser moreno. Petit rappel, être brune se dira ser morena. Être châtain se dira ser castaño. Pour une fille, on dira castaña. Être blond se dira ser rubio. Pour une fille, blonde se dira rubia. Être roux se dira ser pelirrojo. Pour une fille, rousse se dira pelirroja. On répète après moi. Ser moreno, ser castaño, ser rubio, ser pelirrojo. Muy bien. Si l'on veut parler de la longueur des cheveux d'une personne, on ne va plus utiliser le verbe ser, bien entendu. On va utiliser le verbe avoir, tener, pour traduire avoir les cheveux longs, avoir les cheveux courts. Petit rappel, le verbe tener au présent de l'indicatif, j'ai, tu as, il a, se conjuguera de la façon suivante. J'ai, tengo, tu as, tienes. On reprend. Tener, tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Pour traduire avoir les cheveux longs, on dira tener el pelo largo. Regardez donc, faites attention, les cheveux en espagnol est un mot singulier. Les cheveux se traduira par el pelo. On pourra utiliser aussi le mot el cabello, que l'on voit d'ailleurs souvent dans les publicités, mais là, c'est un mot un peu plus soutenu puisqu'on traduira ça par la chevelure. Ne l'utilisez pas au pluriel, el pelo. Sans cela, vous parlerez des poils, los pelitos. Hein? Donc, on reprend. Avoir les cheveux longs, tener el pelo largo. Avoir les cheveux courts, tener el pelo corto. Largo, corto. Avoir les cheveux mi-longs, se dira tener el pelo medio largo. Rappelez-vous, sur la leçon numéro 1, nous avions appris à traduire très, trop, assez. Et là également, on va pouvoir utiliser ces adverbes pour traduire avoir les cheveux trop longs, tener el pelo demasiado largo. Avoir les cheveux très longs, tener el pelo muy largo. Avoir les cheveux assez longs, tener el pelo bastante largo. Bien sûr, on pourra également dire, comme en français, avoir les cheveux bruns, châtains, blonds et roux. Tener el pelo moreno, castaño, rubio, pelirrojo. Là, on laissera au masculin puisque les adjectifs s'accordent avec el pelo. Si je veux maintenant dire, par exemple, j'ai les cheveux assez longs et châtains, je dirais tengo el pelo bastante largo y castaño. Entendido? Compris? Muy bien. Bon, alors on continue. Maintenant, je vais aussi parler de la nature des cheveux. Avoir les cheveux lisses se dira tener el pelo liso. Avoir les cheveux frisés se dira tener el pelo rizado. Avoir les cheveux ondulés se dira tener el pelo ondulado. Avoir les cheveux crépus se dira tener el pelo crespo. Alors reprenons ce que l'on vient de voir pour les cheveux. Je vous rappelle, avoir les cheveux se dit tener el pelo. J'ai les cheveux, tengo el pelo. Tienes el pelo, tiene el pelo. N'oubliez pas de bien conjuguer les verbes pour que cela ait un sens. Ok? Alors on reprend. Ok? Vale? Alors on reprend. Avoir les cheveux longs, tener el pelo largo. Les cheveux courts, el pelo corto. Les cheveux très longs, el pelo muy largo. Les cheveux assez longs, el pelo bastante largo. Les cheveux trop longs, el pelo demasiado largo.
Largo, long. Court, corto. On continue avec ce petit rappel. Avoir les cheveux bruns, tener el pelo moreno. Châtain, castaño. Blond, rubio. Roux, pelirrojo. Et enfin, avoir les cheveux lisses, tener el pelo liso. Frisé, rizado. Ondulé, ondulado. Et crépus, crespo. Et enfin, être chauve, auquel cas on va utiliser le verbe être. Rappelez-vous le verbe être qui se dit ser. Être chauve se dira ser calvo. Maintenant, pour parler de la couleur des yeux. Attention, la couleur en espagnol, c'est un mot masculin. On dira el color. Et donc au pluriel, los colores. Donc on va utiliser le verbe avoir. Avoir qui se dit tener. Avoir les yeux, tener los ojos. Avoir les yeux bleus, attention on en a deux, donc on mettra l'adjectif bleu au pluriel. Tener los ojos azules. Avoir les yeux marrons, tener los ojos marrones. Avoir les yeux verts, tener los ojos verdes. Et bien sûr, on peut également dire avoir les yeux marrons foncés, tener los ojos marrones oscuros, ou avoir les yeux bleus clairs, tener los ojos azules claros. Maintenant, apprenons à parler de la peau, la couleur de la peau. El color de la piel. La piel qui veut dire la peau. Avoir la peau foncée se dira tener la piel oscura. Attention, on fera l'accord oscura puisque la piel est un mot féminin. Avoir la peau claire, tener la piel clara. Si je veux insister sur la couleur, avoir la peau blanche, tener la piel blanca. Avoir la peau marron, tener la piel marrón. Avoir la peau noire, tener la piel negra. Et enfin, avoir la peau bronzée, tener la piel morena. Et rappelez-vous, on pourra dire avoir la peau très bronzée, tener la piel muy morena. Avoir la peau trop bronzée, tener la piel demasiado morena. Et avoir la peau assez bronzée, tener la piel bastante morena. Nous sommes à la fin de la deuxième partie de cette leçon sur la description physique. Pour bien apprendre le vocabulaire que nous venons d'étudier, je vous invite à revoir cette vidéo et bien reprendre le vocabulaire, le répéter un maximum, autant de fois que nécessaire pour bien l'acquérir. Si cette leçon t'a plu, je t'invite à t'abonner à ma chaîne et un pouce bleu. Hasta luego!